Siema! Słuchajcie, pytacie się mnie często, Niklaus, powiedz, ale tak szczerze, idzie to coś zarobić na tym YouTubie z tych filmików, co my ci tam klikamy, te łapki i tak dalej, albo bieda? No to godom ofen, no, szału nie ma, ale chcę wam się dzisiaj troszkę poasić za te filmiki, coś tam, żech troszkę przyszporował, kupił, żech się taką mało chałupa. Ja wiem, wy powiecie, no szału nie ma. Można i to prawda, no ale jak się to godo? Ciasne, ale własne. Chodźcie ze mną, trochę wam pokorza, co tam mam. W ogóle to ja to kupił po taniości od takiego hopa. On miał jakieś takie dziwne nazwisko. Donnersmark, jakoś tak. Słuchajcie, richtig fajny hop. A czasy na rynku nieruchomości są pieronowo ciężkie. Dobra, podcierajmy to wam pokorza, co tam jest. O, mam tych izbów trochę, jak widzicie. No, w tej izbie się trzymia takie rozmaite malunki. No, coś tam czasem, jak mi się cni, to coś tam posztrajkuje. Jakieś takie insze pieroństwa rozmaite. No chyba, że dostał na Geburtstag albo coś. No to co? Coś w tym jest. Co to jest? Nie pytajcie. O, tutaj żech pozbierał trochę takich antyków. Wiecie, ja lubię, jak jest takiego trochę eleganckiego klimaciku. Ale to już nie wyda się Asiu, bo to też nie łatwo się rozłazi, pra. Ustęp, jeden do służby, jeden do mnie. A tu wam coś pokorza. Tutaj przyłaża na kołocz. Jeronie. Z posypką. Podcie dali. Tu zaproszą ludzi, tu ich sadzą i korzaj mu oglądać moje filmy na YouTubie. Po tych słodach się robi jogging. To był kiedyś gabinet od tego fajnego hrabiego. Teraz samie szatnia, jakieś henkle na mantle. A przyjdziecie na imprezę, kiedyś to sam się je obwiesicie. Tu przyłażą ludzie, tu siadają, ja stoję tam i coś tam godą. Dajcie suba. Tu mam zaś taką fajną, srogo pusto izba. Nie wiem jeszcze co się sam zrobię, ale obejrzyjcie jakie mam fajne srogie okna. Podłaża się do takiego okna i się tam zaglądam. O, idzie jakiś hop. Ryby. Dobra, teroski, czymcie się luftu, mam coś pokorza. Macie to w Polsce, a tutaj w sejfie trzymia wszystkie pieniądze z YouTube'a. Nie zawieram go, bo i tak wiem, że żaden mnie sam nie okradnie. A, no i nie asił się, ale krom szczypnego knyfla od YouTube'a dostał też pora orderów. Ale to takie tam. A jak mam chwila wolnego czasu, to też się coś rod fajnego poczytam. Tutaj żech się zrobił, tako mało, ale jak gwiazd, czyli moja. No i co, i tyle, no tak to mieszkam. Ja wiem, że skromnie, wy pewnie macie fajniejsze chałupy, ale ja jest jeszcze młody, ja dopiero zaczynam. Sam się jeszcze trochę pomebluję, sam się trochę udekoruję, powciepluję się jakieś fajne klamory. No, będzie szło przyimprezować, pra? No, toż dziękuję wszystkim, którzy oglądają te filmy bez adblocka i ustawiają te łapki, bez to, że się mógł taką chałupa kupić. Czymcie tak dali, to można się kupia jeszcze tako jedna albo dwie. A, no i jak będziecie mieli czas i ochota, wpadnijcie do mnie na Byzuch. Pogodomy o starej Polsce, poklachamy, wypijemy tyju albo kafeju.